Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar tinnúa hátiyar dóriya fathi miliyóre Mog bagire gota hailla kessú hámla goijjé hoiyére kessú hóbor neeli aiccé. Yar baade endilla onora fothó mazé dekódde yá, e Mog bagir membor ókkol kessú Bangladecór midiya mazé inore Bangladecór hókumotor torfóttu dóijje. Yar baade 200or uore Rohingya ókkol añára así de dec inor mazé aiyé de eçe bud dhufi mori giyé hoiyóre kessú hóbor, incállah onoráre zanaiyum. Tobe en aijja tarík óilde 11 tarík Julai 2026, din óilde cónibar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Bangladecór beci midiya ókkolor mazé leikké de asé, ek midiyar mazé dhila dhila gorí leikké. Hár bec bák midiyar mazé ki leikké de yián onoráre zanaiyum. Onora eçe ziín niki fothór mazé deikkó de manúic ókkol, morotfuain ókkol deikkó de asé yá. Toi iín óilde Bangladecór ziín niki hodún Tongsongya hoiyóre koum asé, yá to Marma hoi de eriya, buzí faijjó né? E Marma koum, buijjó né? Toi yiántu soledde Julai macór 11 taríkor din Bangladec adde Bormar bodhari elaka mazé Bangladecór ziín niki BGB adde, yar baade 8 nomboror ziín niki APBN fulic asé, ítara duni dhaái loi miliyóre bodhar gátor mazé endilla ziín niki morotfuain dekódde asé, ítara gair kanuni Bormar decóttu Bangladecór mazé gólibolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé ziyán niki bodhari zaga Gumdum Naikkon Sori hoódde Bangladecór ziyán Bandorbonor e zaga yíanottú ítara gólibolla kucíc gorédde eçe síra síra gorí duwá operecon solai baade 11 zon hasé hasé maincóre dóijje en hoiyé. Te foila dakor mazé ítara ziín dóijje de asé, inor mazé ancto zon hasé hasé ítara morotfuain ókkol dóijje. Te ancto zon iín bekkún Mog bagi loiyóre konekcon asé de, yá to Mog bagir membor hoilé hoi faribá, en hoiyóre hoiyé. Te ítara ziín ancto zon foila cúruttu dóijje de asé, inor mazé ekzonor nam óilde Mong Ba Tongsongya bóle, 34 bosór, ar ekzonor nam óilde Mong Em, 22 bosór, ar ekzonor nam óilde Kingla Tuang hoiyóre, boc 20 bosór, ar ekzonor nam óilde Rupar, 21 bosór, ar ekzonor nam óilde Tengsa Mong hoiyóre, 38 bosór, ar ekzonor nam Tuli, 22 bosór, baade ar ekzonor nam óilde Teng Teng Naing hoiyóre nam, 19 bosór, ar ekzonor nam óilde Mongta Naing hoiyóre, 22 bosór. Toi ítarare endilla Bangladecór bodhar gát fulicor torfóttu gair kanuni góille de étolla buli dóijje. Yar baade eçe aró zibá niki onora añí uottú hoilam duwá, Mong Ba Tongsongya hoiyóre zon hoilam de 34 bosór zaiya. Ítare dóriyóre sek goijjíl thaimor mazé bóle ítattu Bangladecór ziín niki NID card asé uá, Bangladecór citizen card eriya, íin ítattu asé, luwat faiyé endilla hoiyóre hoiyé uá. Buijjó né? Hár ítara bekkúnoré dóri baade, ziyán niki Naikkon Sorir fulicor tána hoódde asé, yíanor mazé foóñsai diyé, ítararé Bangladecór kanun motafe bodhar koror kes loiyóre góille de yían loiyóre ítararé kanuni karwai gorá zaibó en hoiyé. Yar baade endilla aró tin zon dóijje de asé, mani Bangladecór hókumotor torfóttu. Eçe ekzonor nam óilde Manu Sing Tongsongya hoiyóre, 62 bosór, ar ekzonor nam óilde Lucky Mong Tongsongya hoiyóre, 38 bosór, ar ekzonor nam óilde Metu Mong Tongsongya hoiyóre, 12 bosór. Toi ítararé yó de gair kanuni Bangladecór mazé gólibolla kucíc goijjíl de eçe, Bangladecór hókumotor torfóttu dóri baade wapes bek diyé hoódde endilla zana giyé, naki wapes aiccé no aiyé yían to hoi no fari, buijjó né? Taher ziín niki hoóidde asé yá, te Bangladecór mazé ehón Bangladec Bormar bodhar elaka mazé endilla beci beci gair kanuni ektiviti ókkol, dhoilla borilla ókkol soler en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé de dahá zar. Te yar baade endilla aró kessú manúic endilla yó asé Bangladecór mazé zibá niki Kuki Sing hoiyóre, zibá niki uggúa fati asé uá, KNF hoóde eriya, buijjó né? Ítara loiyóre konekcon asé de endilla manúic ókkol óit fare endilla hoiyóre eçe ziín niki manúic dóijje de asé, ítarar babote hoiyé. Yáni asán zuban mazé hoitó sailé, Mog bagir membor yá to zibá niki KNF hoiyóre, Bangladecór mazé uggúa terrorist fati asé, íinor eriya. Toi íinor óit fare en hoiyóre hoiyé uá. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Rohingyar tinnúa hátiyar dóriya fati miliyóre Mog bagir kessú gáñthir mazé zaiyóre hámla goijjé hoiyóre kessú endilla ARA asé duwá Arkan Rohingya Army yá to Nobi Hussain gurufór hóbora hóbor riport wagera zana de endilla social media platform mazé tuillé. Háir age hóborot ki hoiyé de onoráre hoi, yar baade asóliyot onoráre fisóttu zanaiyum. Toi leikké de endilla goto hailiya bóle binna thaim, fuañitta thaim eriya 3 baijjé de tunor mazé Mog bagir ekkán gáñthi murar bútore ziyán niki Mongdur uttore Ganator bil hoódde asé, yíanor mazé ítara tiní fatiye sairó dhákottu gíri baade endilla goríyoré mani yíanoré hámla goijjé. Toi foóila bar endilla Rohingyar tinnúa hátiyar dóriya fati hoóde miliyóre maijjé de en hoiyóre ítara leikké. Yar baade zinor mazé Arakan Rohingya Army, ARA hoódde íba asé, baade Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoódde íba asé. Yar baade kessú midiyar mazé ítara leikké de ar uggúa fatir nam na, nam kiliyar gorí no hoó, ar kessú hoódde Islami Mas hoódde fati zibá asé íba en hoiyé. Buijjó niya? Taháre zene bok, ítara ziín niki éçe hámla goijjé hoódde asé, endilla becá-becí doro goríyore hámla gorónor zoriya becá-becí Mog bagi ókkol moijjé ar gáli óiye. Ítara hoiyé de motabe homottú hom óde 13 zon hañsé hañsé Mog bagir membor moijjé. Yar baade ar becá-becí gáli óiye ar becá-becí dáiye goi. En hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé wa, buijjó né? Te yar baade aró zaga yíanor mazé endilla mani ki no hoó, Mog bagi ókkolor torfóttu becá-becí Mog bagir membor ókkol de feçá ar ítara yíanor mazé en hoiyóre ítara hoiyé. Taháre bái enal iín aró lamba gorí leikké de asé, añí onoráre dur no hoóir, ziyán hotá hoiyé de asé, yían ARA r adde Islami Mahazor endilla update ókkol de de endilla midiyar mazé leikké. Toi lekin officially ARSA r torfóttu honó zagar mazé no leikké, no hoó. Agor zodi hoódde no hoódde hoilé, incállah onoráre añí loiyóre aiccúm abbar Arakan hóboror mazé. Te yían toitta uottú hoiyé de eriya. Te hotá yían, e hotálla buliyóre buzái diya giyé de, tinnúa fatiye gorér hoódde hoilé, endilla goríbolla dua gorá foredde Rohingya koumor hátiyar dóriya fati ettahad, ettefak óiyore ducmon honnúa ducmonoré mara foredde, koume koume nizor fatiye fatiye maramari no óibo. Buijjó né? Te yar baade last ottu hóbor ziyán asé, yían óilde bái, enol yían tó aijja 4-5 dinor social midiyar mazé dekídde. Endilla onora already bozone fúinno de deikkó de táibo. Endilla ekkán bot bole, endilla añárar Arkanottú goto guzori giyé de Junor 29 taríkor din 250 hañsé hañsé manúic en hoór. Bormar midiyar mazé leikké, Rohingyar midiyar mazé leikké, aró bout endilla page ókkolor mazé luwat fa giyé hóbor yían. Endilla goto guzori giyé de Junor 29 taríkor din 250 hañsé hañsé Rohingya ókkol endilla añárar Arkanor mani hokkán thoonottú miliyóre aiccé en hoór. Ére kessú manúic Poktóttu aiccé, kessú Rasidongottú, ar kessú Busidongottú, ar kessú endilla Saitwittu, endilla mili zuliyóre endilla mani Mog bagir dalal ókkolore estemal goríyore endilla budot goríyore ítara 29 taríkor din aiyédde thaimor mazé endilla ódode Arkanor fanir elakar mazé eriya, buijjó né, bozone bout zagar nam dórer. Raitor 10 baijjé de, tunor mazé ítara bot ziyán asé, yían dufi zaiyóre, endilla beca beci manúic, mani moicin bekkún mori giyé goi, hor kessú, buijjó niya. Toi yar baade ítarar ziín niki mora lac asé de asé, hoggúa maincór mora lac ítara dufi giyé goi de, fanir elaka yíanor dhakor fara ókkol ziín niki doriyar hañsar mazé táke de asé, ítara luwat faiyé en hoiyóre endilla bout eçe midiya ókkolor mazé leikké de dahá zar. Te háir bái, enol hotá yían añí e hotálla buzái diyé de aziya Malaysiar hálot hondilla onora añára tuáñra dekír, buijjó niya? Te añí already hoi fari eçé bot ziyán niki asé, yían asól hákikot ók, golti ók, yían fisá aiyé de. Zominor laine, meçir laine, en ekkán Allar din nái, Rohingya ókkol Malaysiar mazé no aiyé de. Kelantanor zibá niki fulicor boro asé, íbar torfóttu goto háftar mazé statement diyé de thaimor mazé, everyday en ekkán Allar din sára Rohingya no dóre de nái, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Buijjó niya? Dalal ókkol estemal goríyore foittó din, foittó din hóde Rohingya ókkol hóde Malaysiar mazé góle de asé, kessú hóde mani basi zaile goi yó añára hóde beca beci ítarare dóri de asé. Buijjó niya? Ziín niki dalal ókkol, endilla kessú dalal ókkol Malaysiar Kelantanor Kota Baru hóde yíanor mazé bout bosóror bosóti goré de nizor family só endilla uddúa asé de asé. Toi iín añárar nozorottú basi no faribó. Ítara mesal diyé wa, añárar hotá ma hoito saidin hoilé eggúa mesal di diya, suror 10 din, girosor ek din, endilla halot. Baijjó hoilé basi no faribó, moza bair goríbo, endilla ari. Ar Malaysiar mazé already asé de ítarar de seppalar keén goríyore bair gorí dibo de, dhoilla borilla onora hakikot dekó to, halot dekó to, añí no hoir ehón. Buijjó né? Toi in thaim inor mazé ana kiyólla horódde, a kiyólla horódde, zaiba de hoçé, ozom óiba de hoçé, buijjó né, ka thone der, buijjó né, kessú sára onora ki thaijjó de hoi di no farir. Hodún beçi cóu, fuain cóu, 1 maicca, 2 maicca dudór fuain cóu dua ziyólot zargói diba. Buijjó niya? Te ziyólor mazé zai baade, ere fuain loiyóre, maa baf loiyóre, cette ekku fáñti no raké to. Fuain to zagar mazé fuain zagói, maa zagat maa, bafor zagat baf. Buijjó né? Toi, te háir ar dhema kolaror icára óile kafi. Añáttu sóke sai aiyóre, ziyót asé, yían mazé dukké cukké honó boitta maa fuain bekkún ekku fáñti óile táke. Ziyólor mazé zeçé zai baade asé, eçé keén hálot óibo. Buijjó niya? Te bout zone bout dhoilla cíyanai goródde hoi fari, ehón Malaysiar DPP r mamala loiyóre, ziín buzór, zeddúr buzór de asé, iín eddúr no saiyó, kiyal goríyo.